clair de lune. Soulevant le rideau des ombres, la pâle lune, lentement, des fleuves noirs aux forêts sombres, étale son rayonnement. Et sur le vert tapis des mousses, où la nuit répand sa fraîcheur, on sent planer deux choses douces, la solitude et la blancheur. Jour timide, aube solitaire, qui nous console du soleil, baiser pur effleurant la terre, sans interrompre son sommeil. Plus d'oiseaux, des bichets couchés, le flot, à peine, ose frémir. On dirait une sœur penchée, qui regarde sa sœur dormir. Ici la brise familière écarte les rameaux discrets. On voit des gouttes de lumière trembler aux feuilles des forêts. Tandis qu'au vrant, au bord des grèves, son noir calice où dort l'amour, s'épanouit la fleur des rêves qui se fane quand vient le jour. Et pourtant, ô lueur, ô caresse, ô mystère, sourire est insolent que reflètent les eaux, silences argentés de la nuit solitaire, qui flottait comme un voile aux pointes des roseaux. Grâce des monts, douceur des horizons énormes, l'enduvet de colombes, ou d'eau des mers jetées, ô splendeur, où tomber des régions difformes, où le regard de Dieu s'écarte épouvanté. C'est un monde effrayant plein de visions mornes, qu'un cratère éternel à feu rugueux et noir. Là, tes désirs sans fin suivent des mers sans bornes, comme la lassitude après le désespoir. Aucun pas n'a marqué ces plaines désolées, ou si l'être s'obstine et s'y veut hasarder, c'est quelque peuple affreux grouillant dans les vallées qui nous ferait mourir rien qu'à nous regarder. Comme un lépreux qui râle, étendu dans sa clé, la nature enchaînée à ce sombre univers, au pied des monts géants, pleure et, par chaque plaie, va roulant sa saignée au noir égout des mers. Et peut-être, aux terreurs, quand du haut de la nuit, l'univers se sur nous le silence et la paix, la planète que ronge une angoisse inconnue, pousse un long cri de mort qu'on n'entendra jamais. Le poète, en semaine hardie, prend son grand luth et de ses doigts tombent des larges mélodies sur les sept cordes à la fois. C'est une musique superbe où résonne tout l'univers, depuis la chanson du brin d'herbe jusqu'aux dithyrambes des mers. La nature écoute, saisit, et comme un ruisseau de cristal, descend la douce poésie des sommets bleus de l'idéal. Tandis qu'en bas des joyeux groupes, étendus sur la berge en rieur, boivent, en y plongeant leur coupe, l'oubli du monde et des douleurs. Seul, au balcon que l'oiseau frise, la Vierge, sous ses rideaux blancs, croit entendre, au loin, dans la brise, la sérénade des galants. Mes rêves, avec de molles pauses,
à celui qui, chantant pour eux, donne plus de parfum aux roses et plus d'amour aux amoureux. Et pourtant, ô tendresse, ô délire, ô cantique, hymne qui du grand ciel savait faire le tour, ô poème qui chantait avec des voix antiques, l'éternelle jeunesse et l'éternel amour. Ballade, secouant le tambourin des rimes, strophe, maître dansant, sonnet d'espoir chargé, ô transport. Vous tombez, malgré vos cris sublimes, les cœurs les plus perdus, les plus ravagés. La hurle des désirs qui n'auront pas leur proie. Là, saigne des douleurs qui se cachent au jour. Là, sur toute croyance, incessamment tournoie, le doute, oiseau des nuits, maigre comme un vautour. Partout, le ciel de plomb. Partout, le sable aride, pas une source fraîche, aux haltes du chemin, si l'on y voit germer quelque oasis timide, le simoun, en passant, l'emportera demain. Nul pas n'a mesuré ces vastes solitudes, dont un sphinx éternel garde le seuil poudreux, tandis qu'au fond, tressant leurs mornes attitudes, les souvenirs muets se regardent entre eux. Et cet écho charmant d'où tant de joie émane, qu'il fait rêver du ciel les peuples attroupés, c'est ton grelot qui teinte, ô sombre caravane, des désirs haletants et des espoirs trempés.